Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah, alhamdulillah. Bersyukur kita kepada Allah Taala kerana masih lagi diberikan nikmat, bermacam-macam nikmat Allah Ta'ala kurniakan kepada kita. Di samping kita sama-sama berhujung minggu bersama keluarga. Alhamdulillah. Sekarang ini, kalau sebelum ini kita berada di sebelum arahan PKP diadakan pada waktu hari Ahad, kita akan waktu ini untuk menghantar anak-anak ke asrama ataupun kita ada keadaan dan mood untuk nak bekerja untuk besok hari. Tapi alhamdulillah, pada waktu musim PKP ini, hari-hari kita masih lagi berada seolah-olah hujung minggu bersama dengan keluarga. Dan untuk tazkirah pada petang ini, saya akan memberikan tajuk berkenaan dengan kembali kepada fitrah Allah Ta'ala. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Ar-Rum ayat 30, Bismillahirrahmanirrahim. Fa'akim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi alladhi fataran nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dzalika ad-dinul qayyim walakinna aktharan nasi la ya'lamun munibina ilaihi wattaqu wa aqimus shalah wa la takunu minal musyrikin. Yang bermaksud, maka tetapkanlah wajah kamu di hadapan agamamu yang lurus dan kembalilah kamu kepada fitrah Allah Ta'ala, yang mana Allah Ta'ala yang menjadikan manusia ke atasnya. Dzalikad dinul qayyim la tabdila li khalqillah, iaitu janganlah kita melakukan perubahan pada ciptaan Allah dan tetaplah pada agamanya. Akan tetapi manusia ini tidak mengetahui. Dalam ayat ini Allah Ta'ala berfirman dan mengajarkan kepada kita supaya kita kembali kepada fitrah Allah Ta'ala. Sebab kita kena tahu siapa yang ciptakan manusia. Tidak lain tidak bukan Allah Ta'ala yang menjadikan manusia. Sebab itulah kalau kita melihat pada hari ini, Allah Ta'ala cukup sayang kepada hamba-Nya. Dia memberi peringatan kepada kita seperti mana yang telah Dia bawakan atau memberi peringatan tentang penyakit COVID-19 ini sebagai satu peringatan supaya kita kembali kepada fitrah Allah Ta'ala. Sebab kita kena tahu bahawa Allah Ta'ala menjadikan manusia untuk apa? Untuk kita beribadat kepada-Nya. Dalam firman Allah Ta'ala yang berbunyi, yang bermaksud, tidak aku jadikan manusia, jin dan manusia itu melainkan untuk beribadat kepadaku. Jelas kepada kita bahawa Allah Ta'ala jadikan manusia ini untuk beribadat kepada-Nya, tidak lain dan tidak bukan. Dan dalam setiap kali kita menunaikan salat dalam surah ataupun doa iftitah, kita akan sentiasa melakukan perjanjian yang baru, iaitu inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku, ibadat-ibadatku, hidupku dan matiku kerana Allah Ta'ala. Sebab itulah hari ini kalau kita melihat Allah Ta'ala jadikan atau Allah Ta'ala hantar penyakit COVID-19 ini sebagai peringatan kepada hamba-Nya itu manusia. Sebab Allah Ta'ala sayang kepada kita. Kalaulah sekiranya Allah Ta'ala tidak sayang kepada kita, nescaya Dia akan mengazab manusia ini. Kalau kita melihat pada hari ini umat-umat yang terdahulu, macam mana Allah Ta'ala memberi peringatan kepada mereka sebelum Allah Ta'ala mengazab mereka. Antaranya peringatan Allah Ta'ala berikan kepada mereka itu dengan penyakit, dengan taufan, dengan bermacam-macam lagi, dengan kemusnahan tanam-tanaman dan diserang oleh bermacam-macam binatang. Sebab itulah Allah Ta'ala sayangnya manusia ini. Sebelum Allah Ta'ala hancurkan manusia ini, Allah Ta'ala sebelum itu memberi peringatan dulu kepada kita semua.
Sebab itulah Allah Ta'ala cukup sayang manusia. Kalau Allah Ta'ala hancurkan manusia ini, maka tidak ada siapa lagi yang akan hidup di atas muka bumi ini. Sebab itulah kita melihat pada hari ini, mengapa manusia lupa pada fitrah kejadian Allah Ta'ala. Sebab kita masih lagi menganggap negara-negara antaranya Amerika, negara-negara kuasa dunia yang cukup hebat. Tapi kalau kita melihat statistik penyakit COVID hari ini, mereka inilah antara yang menjadi top ataupun yang teratas sekali tersebarnya penyakit COVID ini. Sebab itulah kita tahu bahawa ini kuasa Allah Ta'ala nak supaya manusia kembali kepada fitrah Allah. Hebat macam mana manusia sekalipun, tapi tidak boleh melawan kehebatan Allah Ta'ala. Sebab itulah, kalau kita melihat pada hari ini, kembalilah kita kepada Allah Ta'ala. Sebab Allah Ta'ala sayang kepada hamba-Nya. Dan kalau sekiranya Allah Ta'ala nak menghancurkan manusia, dalam surah An-Nahl, Allah Ta'ala berfirman, "Walau yu'akhidullahu an-nasa bidzulmihim ma taraka 'alaiha min dabbah, walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Dan sekiranya Allah Ta'ala nak memberi azab kepada hamba-Nya, kepada manusia dengan sifat kezaliman mereka, nescaya tidak akan seorang pun, sesiapa pun yang akan hidup di atas muka bumi, semuanya akan hancur musnah. Walakin yuakhiruhum, akan tetapi Allah Ta'ala melewatkan kepada satu tempoh tertentu. Fa idza jaa ajaluhum, dan apabila datangnya azab Allah Ta'ala itu, la yastakhiruna sa'ah, tidak akan dilewatkan walaupun satu saat, dan tidak akan diawalkan walaupun satu saat. Saya ingat setakat itulah sekadar apa yang boleh saya sampaikan kepada petang ini. Mudah-mudahan boleh memberi iktibar kepada kita supaya kita kembali kepada fitrah Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.